tentang buku kas. Pada tanggal 1 Januari ini, saldo kas per tanggal 1 Januari 2022 itu yaitu perusahaan memiliki kas sebesar 10 juta rupiah. Jadi total saldo kas yang ada di perusahaan yaitu 10 juta. Pada tanggal 1 Januari juga kas di perusahaan memiliki kas di bank sebesar 5 juta. Jadi total kas yang ada di perusahaan jadi 15 juta rupiah. Lalu pada tanggal 8 Januari menerima pendapatan dari pengecatan mobil. Jadi ini teh kasnya bertambah dari pendapatan pengecatan mobil ini sebesar 6 juta. Jadi totalnya 21 juta rupiah. Lalu pada tanggal 9 Januari 2022 yaitu menerima pendapatan dari pengecatan mobil kembali sebesar 22 juta rupiah. Jadi total kas yang ada di perusahaan itu yaitu 43 juta. Pada tanggal 10 Januari 2022 yaitu membeli peralatan secara tunai. Jadi perusahaan ini membeli peralatan perusahaan secara tunai sebesar 10 juta rupiah. Jadi ini pengeluaran kas sebesar 10 juta. Jadi sisa kas yang ada di perusahaan menjadi 33 juta rupiah. Pada tanggal 12 Januari 2022 yaitu membayar beban karyawan, administrasi dan pemasaran. Ini perusahaan membayar beban karyawan, gaji karyawan ini sebesar 1 juta. Jadi sisa kas yang ada di di perusahaan ini yaitu 32 juta. Lalu pada tanggal 16 Januari yaitu membayar beban karyawan bengkel. Jadi perusahaan kembali mengeluarkan beban gaji karyawan sebesar 1 juta. Jadi sisa saldo kas yang ada di perusahaan jadi 31 juta rupiah. Pada tanggal 22 Januari 2022 yaitu membayar listrik, air dan telepon. Jadi perusahaan mengeluarkan kembali kas dari perusahaan sebesar 500.000. Jadi sisa saldo kas yang ada di perusahaan menjadi 30 juta 500.000. Dan terakhir pada tanggal 31 Januari 2022 yaitu perusahaan membayar biaya pemasaran baliho. Jadi perusahaan kembali mengeluarkan kas sebesar 1.500.000. Jadi sisa kas yang ada di perusahaan menjadi 29 juta. Selanjutnya ada buku pembantu kas harian, di mana tanggal 1 Januari terdapat transaksi saldo kas per 1 Januari sebesar 10 juta, menambah saldo kas sebesar 10 juta. Tanggal 8 Januari menerima pendapatan pengecatan mobil sebesar 6 juta, menambah saldo menjadi 16 juta. Tanggal 9 Januari menerima pendapatan pengecatan mobil sebesar 22 juta, menambah saldo menjadi 38 juta. Tanggal 10 Januari membeli peralatan secara tunai sebesar 10 juta, mengurangi saldo menjadi 28 juta. Tanggal 12 Januari membayar beban karyawan administrasi dan pemasaran sebesar 1 juta, mengurangi saldo sebesar 27 juta. Tanggal 16 membayar beban karyawan bengkel sebesar 1 juta, menjadi saldonya 26 juta. Tanggal 22 Januari membayar listrik, air, dan telepon sebesar 500.000, mengurangi saldo menjadi 25.500.000. Selanjutnya tanggal 31 Januari membayar biaya pemasangan baliho sebesar 1.500.000, menjadi totalnya 24 juta. Buku pembantu bank. Pada tanggal 1 Januari 2022 ada transaksi modal yang ada di bank sebesar 5 juta rupiah. Dicatat sebagai penerimaan sebesar 5 juta rupiah dan sisa saldo juga ada di 5 juta rupiah. Buku perlengkapan. Pada tanggal 7 Januari 2022 terjadi transaksi membeli perlengkapan sebesar 5 juta rupiah dan pada tanggal 31 Januari terjadi penyesuaian perlengkapan yang sudah terpakai senilai 4 juta rupiah. Jadi untuk sisa perlengkapan yang belum terpakai ada di 1 juta rupiah. Buku inventaris. Pada tanggal 10 Januari 2022 terjadi transaksi membeli peralatan bengkel senilai 10 juta rupiah dan pada tanggal 31 Januari 2022 terjadi akumulasi penyusutan peralatan senilai Rp166.000. Hasil itu dari akumulasi depresiasi peralatan. Cara perhitungannya total pembelian 10 juta dibagi 5 tahun karena peralatan yang kita beli umur ekonomisnya ada di 5 tahun terus dibagi lagi di 12 bulan. Kenapa 12 bulan? Karena
dalam 1 tahun itu ada di 12 bulan. Hasilnya Rp166.000. Jadi untuk total peralatan dikurangi penyusutan itu ada di Rp9.834.000. Baik, selanjutnya pencatatan pada buku utang usaha. Pada tanggal 7 Januari, terdapat transaksi pembelian perlengkapan secara kredit, maka pada kolom uraian dicatat dengan pembelian perlengkapan dengan penerimaan sebesar 5 juta dan total saldo sebesar 5 juta. Lalu, pencatatan buku modal pada transaksi tanggal 1 Januari dengan uraian saldo kas per 1 Januari sebesar 10 juta. Kemudian pencatatan buku modal di bank pada transaksi tanggal 1 Januari dengan uraian modal yang ada di bank sebesar 5 juta. Dan selanjutnya, pencatatan pada buku pendapatan yaitu pada transaksi tanggal 8 Januari dengan uraian pendapatan dari jasa pengecatan mobil sebesar 6 juta, serta pada tanggal 9 Januari sebesar 22 juta, maka total saldo pendapatan jasa yaitu sebesar 28 juta. Ini saya akan menjelaskan praktek pembukuan sederhana UMKM jasa untuk biaya. Di soal di soal tanggal 12 itu terdapat transaksi membayar beban karyawan, administrasi, dan pemasaran. Maka kita posting di buku biaya senilai 1 juta, lalu tanggal 16 itu membayar beban karyawan bengkel senilai 1 juta, kita posting di buku biaya juga. Tanggal 22 membayar listrik, air, dan telepon senilai 500.000 itu kita posting di buku biaya juga. Tanggal 31 Januari terdapat membayar biaya pemasakan baliho senilai 1.500.000, kita posting di buku biaya. Lalu akhir bulan terdapat depresiasi aset dengan umur ekonomis 5 tahun. Akumulasi depresiasi peralatan itu dihitung dari 10 juta dibagi 5 tahun dibagi 12 bulan yaitu Rp166.000. Diposting juga di buku biaya atau beban. Nah, pada akhir bulan juga terdapat perlengkapan cat yang masih tersisa itu senilai 1 juta dan perlengkapan cat yang sudah terpakai 4 juta. Maka kita posting 4 juta yaitu perlengkapan yang sudah terpakai. Maka jumlah keseluruhan dari biaya itu adalah Rp8.166.000. Selanjutnya, kita masuk ke laporan laba rugi per 31 Januari 2021. Laporan laba rugi menjanjikan informasi pengeluaran, pendapatan, serta laba atau rugi yang dihasilkan perusahaan selama periode tertentu. Di sini, pendapatan usaha sebesar 28 juta, beban-beban meliputi beban karyawan dan pemasaran sebesar 1 juta, beban karyawan bengkel 1 juta, beban listrik, air, dan telepon 500.000, biaya pemasangan baliho 1.500.000, beban depresiasi perlengkapan 166.000, dan beban perlengkapan cat 4 juta. Total seluruh beban sebesar 8.166.000. Selanjutnya, pendapatan dikurangi beban sama dengan laba sebesar 19.834.000. Di sini saya akan menjelaskan laporan posisi keuangan per 31 Januari 2021. Di sini saya melanjutkan presentasi teman saya yang tadi. Selanjutnya, di sini ada aset, liabilitas, dan ekuitas, di mana laporan posisi keuangan ini menjelaskan tentang aset, liabilitas, dan ekuitas pada suatu perusahaan. Nah, di aset tersebut ada beberapa akun, yaitu ada kas, perlengkapan, inventaris, dan akumulasi penyusutan peralatan yang telah diperoleh dari yang dijelaskan oleh teman saya. Aset terdapat 29 juta rupiah, perlengkapan 1 juta rupiah, inventaris 10 juta rupiah, dan akumulasi penyusutan peralatan 166.000. Jadi totalnya ada 39.834.000. Liabilitas ada akun utang usaha, totalnya ada 5 juta rupiah, dan ekuitas ada akun modal, totalnya 34.834.000. Totalnya ada 39.834.000. Jadi balance ya.
Jadi kesimpulannya perusahaan mendapatkan hal yang positif untuk melanjutkan perusahaannya karena terdapat aset dan liabilitas serta ekuitasnya itu balance atau positif. Terima kasih.